Khristu sungah ka ngei thui u le nau, nu le pate, tuni Adventu nipi thumna i tung ta hi. I pawlpi in i sim dinga hong piak Lai Siangtho munte, Zephaniah a lian 3 a neu 14 pan 18, Philippi a lian 4 a neu 4 pan 7 le Lungdamna Lai Siangtho Luka gelna pan a lian 3 a neu 10 pan 18 sung ahi hi. Mi siangtho Paul in ah Philippi mite kiangah a gen in ah, lametna sungah tawntungin na lungdam un ci-in ah, a thuhilhna hi ta leh, Lai Siangtho masa sungah kamsangpa in ah Israel mite kiangah lungdamna thu a tangkonate tuni-in ah a thangah huai mahmah in ah i mu hi. Tuni Missa kipatna mahmah zong hih Lai Siangtho nihna sung mah tungtawn in ah Topa tungah lungdam tawntung un. Bang hiam cih leh Topa hong pai baih ta ding hi ci-in ah Topa hong pai ding a lungdamna thu i za hi. Tua hi leh khatvei lai in ah thugen, thuhilh siapa khat in ah, thugen in ah piakkhiatna tawh kisai thugen hi. Tua a thu a gengen laitakin ah a gei-a omte, thungaite in ah ama gente lungdampih ding, lungkimpih dingin ah a piakkhiatna zong a pia pah dingin ah, lamen in ah a ua a ngaite lah lunglut takin ah ngai hi ci hi. Tua ciangin ah aman dong in ah khat kiangah dong hi, tua hi leh nang inn nih nei lecin ah, mizawngte inn le lo nei lote om nadingin ah inn khat na kawm ngam diam, ahih kei leh na piakhia ngam diam a cih ciangin ah piakhia ngam mah ning ci. Tua hi ciangin ah nang mawtaw nih nei lecin na zat loh khat zawk pen tua a hamsa mahmah, a zawngkhalte a dingin ah na zangsak ngam diam cih ciangin ah, zangsak ngam lua ding ci. Tuate a thumna, tua hi leh tu laitakin ah phalbi sung hi a, khua zong vot mahmah ahih teh puantung silh nih na neih leh puantung silh hoih a nei lo, a gina a nei lo khat pen, mi khat pen tua na puantung silh khat na pia ngam diam a cih ciangin ah, ei ka lai sai, khol deuh, puantung silh nih nei mah ing in ah, a khat zawk pen nungkum a ka lei hi in ah, a khat zawk pen nungkum a ka lei sang hoih zaw lai in ah, lum zaw lai in ah, tua bel ngaihsun phot ni ei ci-in ah lehtai kik hi ci. Tuni lungdam maw, tuni lungdamna Lai Siangtho ah mi siangtho Tuiphumpa Johan in ah bang sep ding, bangci kalsuan ding cih mipite dotna tungtawn in ah kalsuan zia ding thu hilh hi. Lai Siangtho masa tawmcik le khat en kik leng in ah kamsang Zephaniah in ah amah pen Topa Jesu suah ma BC kum 600 lai Josiah kici kumpipa in ah Judah ngeinate a puahpat hun laitak a a khang kamsang hi. Mite lungkham sinkham dipkuat patauh dahna kahna tawh a kidom hun laitak a, kamsang hong khang hi a, ahi zongin ah tua hun laitak mah in ah lungdamna thu aman hong tangko hi. Topa in ah mawhmaina hong pia ta a, thu hong khen nawn lo ding hi. Topa note laizangah om ta hi. Lau nading bangmah om nawn lo hi. Topa in hong cing, hong kem, hong dal, ama itna sungah hong thaksuaksak ding hi ci-in ah gal le sa le dipkuat patauhna kawmkal ah tha pia in ah lungdamhuai, lungthangahhuai kammalte i mu hi. Lai Siangtho nihna sungah i et ciangin ah mi siangtho Paul in ah a tawntungin ah Topa sungah lungdam ding, hong thuhilhna i mu hi. Lungdamna Lai Siangtho i et takteh Tuiphumpa Johan i tuiphumna, mawhna pan kisikkikna tawh tuiphumna, tuisawpna a piakna. Tua tuisawpna a piak laitakin ah mihonpi tampi tak hong pai a, Messiah hong pai kuan ta ding hi a cih ciangin ah, tua hi leh tua ka dawn nading un ah ko bang sem ding ka hi uh hiam ci-in ah tua Tuiphumpa Johan kiangah tuisawpna hong sang a hong pai mihonpite in ah dong uh hi. Tua manin ah tua mihonpite tungah Tuiphumpa Johan in ah bang gen hiam cih leh, puansilh, puanak nih a neite in ah khat a nei lote hawm unla, an nek tuidawn a kisamte kiangah an nek tuidawn kihawm un. An nek tuidawn nikten puansilhte kihawm un ci-in ah, mipi tungah thu hilh hi. Tua khit ciangin ah siahdongte hong pai in ah, tua leh ko siahdongte in ah bangci gamtat ding ka hi hiam ci a dot tak ciangin ah, na don ding zah sanga a valzaw in ah dong kei un. No don ding zah ciangciang bekin dong unla, na mite uh thazawh kei un, thuzawh kei unla, nopneh kei unla, a man lopi in ah no a dingin zong huaihamna tawh la kei un ci-in ah thuhilh dikdek hi. Galkapte hong pai in ah tua hi leh ko bang ka sem ding uh hiam ci-in a dot tak ciangin ah hih galkapte tungah zawhthawh thu tawh hi a, a man lopi mawhsakna tawh hi zongin kuama sum sut lo ding, khasum ngahzah tawh lungkim ding ci-in ah tuiphumpa Johan in thuhilh hi. Mipi in ah a lamet uh ahi, thulian mahmah khat hong piang ding hi. Ei a dingin ah lungdam mahmahna thu khat hong piang ding ci-in ah a lamet laitakin ah tua i lamet Messiah pen hih pa hi teitei ding hi, hih pa hi taktak ding hi ci-in ah mipi in ah a lamet mahmah, a up mahmah, a muan mahmah laitak un ah tuiphumpa Johan in ah tua hong pai ding, kei nungah hong pai ding pan ah ken tui tawh note kong tuisawp a, aman mei le Kha Siangtho tawh hong tuisawp ding a, ama khekhap, ama khedap a suahkhak nading, a hihsak nadingin ah kei kilawm nai lo hing. Ama khedap khau a suhsak ding nangawn in ah kei picing lo hing, kicing lo hing, kilawm lo hing ci-in ah kiniamkhiatna kam tawh na na gen hi. Kiphatsakna, kiliatsakna, min le vang, za le munte deihna hi leh amah pen tua hi leh tua hong pai mah in ah kei a lian pen hing in ah, kei thu lo in ah gamtang kei un, kei thu lo in ah na gel kei un, kei thu lo in ah na sem kei un ci-in ah thuneihna aana lakkha mai ding a, ahi zongin ah a pualam thuneihna sangin ah a lungsim tawngah Pasian tawh kizopna, ama nuntakna tawh kalsuanna thupi a sa tuiphumpa Johan in ah amah pen Topa Jesu tawh tehna in ah a khedap khau sut ding nangawnin kilawm nai lo hing ci hi. Messiah hong pai ciangin ah Kha Siangtho le mei tawh note hong tuisawp ding a, ahi zongin ah a khut sungah lawhpi tawi in ah a buhte, a takte le a site sepkhia dingin ah, khenkhia dingin ah kigingsa in om hi. Tua ahih manin ah a takte ansa sungah kiguang in ah a site pen kisepkhia in mei tawh kihal ding hi ci-in ah a gennate zong tuni in ah i phawk thak dingin ah thupi mahmah hi. Tua hi leh tuiphumpa Johan in ah kisikkikna tawh kisai, kisikkik unla, na mawhna pan kisikkik unla, kikhel unla, nuntakna thak kalsuan un. Tua adingin ah tuni in ah note na sep ding uh ci-in ah a sep dingte gen hi. Ahi zongin ah hih kisikkikna i cihna bang hiam? Scott Hahn in ah kisikkikna i cih pen Greek pau in ah metanoia kici a, nuntakna kikhelna, ngaihsutna, gamtatna kikhelna, ei sanggam pawlpite kam tawh hi leh pianthakna, mawhna le hoih lohna nusiana, Ezekiel a lian 3 a neu 19, a lian 40 a neu 30. Tua khit ciangin ah Sirak a lian 17 a neu 20 pan 21 le Hosea a lian 6 a neu 1 pan Pasian i hehpihna tawh hong sanna, zuanna, manawhna, Pasian itna le hehpihna zuanna ci-in ah kigen hi. Kisikkikna tawh a kilawm gah hoih ahi gahte i gah ding zong kisam hi ci-in ah Luka lian 3 a neu 8 sungah zong i mu hi. John in ah mipite, siahdongte, galkapte, eite mahmah zong tuni in ah thu hong hilh a, upna pen itna, nasepna, lungsim sianthona, thuman thutak tawh lak dingin ah hong sawl hi. I thupha ngahte kibang kim lo a, thupha tam a ngahten thupha tawm a ngah zawte khual ding, it ding, huh ding cih a deihna ahi hi. Tua hi-in ah Mangpau in ah kammal nih om in ah equality ci-in ah တန်းတူညီတူ, mate, mi khempeuh a kibang ding, တန်းတူညီတူ ခံစားခွင့်, အခွင့်အရေး in ah, tua khit ciangin ah equity ci-in ah tua pen a kisam zaw deuhte usapi zaw deuh ding, a haksa zaw deuhte khual zaw deuh ding cih kammal hi. Tua hi-in ah equality i cih, တန်းတူညီတူ အခွင့်အရေး i cih pen a thu in ah hoih mahmah hi. Tulaitakin ah an nek tui dawn hamsa ahih manin ah huhna hong kihawm ding, antang ip khat tek, inn khat ip khat tek hong kihawm ding hi. Hoih mah hi. Ahi zongin ah ta inn that nih that thum le mawtaw nih le thum a neite in zong ip khat mah ngah ding a, meigong daipam, inn le lo nei lo a, inn sap a, nasep nei lote in zong ip khat mah ngah ding. Yah paikhuan in ngaihsun leng hoih mahmah hi. Mi khempeuh a kikim a kihawm hi. Ahi hangin ah itna lungsim tawh en lehang, midangte tungah khualna lungsim tawh en lehang, tua pen man lo hi. Bang hiam cih leh a nei lo tampi takte huhna, hehpih thuahna, ei i tan ding, i san ding pen ei sangah a cimawh zaw thampekte tungah i piak ngamna, i hop ngamna pen, tua pen itna nasepna hi. Tua manin ah equity ci-in ah a kibang kimciat a din theih nading, တန်းတူညီတူ hih theih nading a, a nuai pan, auci pan a panpih ding, huh ding, seppih ding cih deihna hi. Tua hi-in ah gentehna in ah bawlung puai kimawlna khat a en ding pen a nungah dai ki-um ahih manin ah tua dai tungsia a lu a dawkte in ah etkhuan nei hi. Ahi zongin ah tua dai tungsia a lu a dawk zo lo, a tun a tom naupangte in ah en zo lo ding hi. Tutphah khat tek kipia leh tutphah khat tek deih tek ding a, tua tutphah khat tek tungah ding to lai leh tuate pen a om ciang dong dawk to ding a, a nuai a te in ah mu milmial pan ding hi. Ahi zongin ah tua ama din phah ding khat pen tua a tun a tom khat a din phah ding pia thuah lai leh amah tawh a muhna tan a kibang ding in ah nuamtakin ah en thei ding. Tua pen equity ci-in ah khat le khat khualna le တန်းတူညီတူ hih theih nadingin ah panpihna, seppihna, thapiakna, khut kilehna nasepna hi. Tua ahih manin ah a kibang a ngah ding cih lungsim ahih leh tua pen limtakin ah en kik lengin ah angsung vai, huaiham vai hong hih mel zong kithei lo hi. Tuni-in ah tuiphum bang zawh hangin ah puansilh nih a neite in ah a nei lote khat hawm unla, an nek a neite in a nei lote hawm un a cih tak ciangin ah itna tawh khat le khat na kisem ding, kihuh ding, kipanpih ding, khut kilen ding cihna a deihna hi. Siadongte le galkapte in ah a tavuan ciat uh semin ah duap huaihamna om loin thuman lopi-in ah zawhthawh duhdawtna a sep loh ding, nasepna ciat ah thuman le midik gamtatna tawh a sep dingin ah a hilh mah bangin tuni-in zong eite mimal khat ciat i Khristian nuntakna picing taka a nungta dingin ah hong deih hi. Misiangtho Francis de Sales in nang hong kisuanna munmun ah pakin gah hoih gah sawm in a cih ciangin ah i omna mun peuhpeuh ah Pasian teci pangin ah Khristian gah hoih gah pha a gahte i hih ding hong hilh hi. Tua hileh mipite in ah tuiphum bang Johan kiangah, tua hileh ko bang sem ding, ka nuntakna ding un ah Messiah hong pai ciangin ko bangci dawn ding, ko bang sem ding a cih ciangin ah tuiphum bang Johan in ah idea tam mah bek hi kei un. Mipite hu sun mang leh na ciang bek tawh hi loin ah lungsim siangtho taka kipiakkhiatna tawh na sep sawm un. Na neihsate cimawhte zong huh unla, a nek tui dawnte zong kihawm diamdiam unla, khat le khat kipanpih un. Kisik kik takpi in ah nuntakna thak sungah kalsuan nop takpi in ah lungsim tawh na hih nak uh leh note unau sanggam na suak ding uh hi ci hi. Siadongte tungah huaihamna, aituam lungsim, panmun zate, deihluatnate le tuate thangzatnate tawh na kipelh nadingun hanciam un ci hi. Luka lian 19 a neu 2na sungah Zakheus pen amah siadong mi khat hi a, siadong a sep laitaka a thuman lohna teng khempeuh Topa Jesu kiangah mawhsut in ah mawhmaina ngen a thupha a bawlna zong i mu hi. Luka a lian 3 a neu 13 sungah zong amau ngah nopna sangah a valzaw huaiham a lak loh ding hong hilh hi. Galkapte zong pen Herod Antipas a dia nasem hi a, Judah gam a tengte ahi hangin ah Rom khuapi khutnuai ah om ahih manin ah Rom kumpipa i nasem ahih manun ah no tawh kituak a, no tavuan hong kipiakna ciang valin ah kiphasak in ah no na nau le na minamte uh zawhthawh in ah simmawh bawl in ah no tua bangin gamta kei un ci-in ah limtakin thuhilh hi. Tuni in ah i Lai Siangtho munte i et tak ciangin ah kisikkikna tawh Topa zuat in ah i nuntakna thaksuaksak ding, i itna nasepnate sem ding, mite tungah tuiphum bang Johan mah bangin ah Topa hong pai ding a tangkote i suah nading le eite in ah khat le khat i itna le khat le khat kikepsiamna tawh Christmas a ngakte, Christmas a dawnte i suah nadingin ah tuni Lai Siangtho sung panin ah tha la ni. Mi siangtho Teresa, Mother Teresa in ah, itna tawh i sepna ka le na neu no khat nangawn in ah manpha mahmah hi. Tua ahih manin ah na i sep peuhpeuh, a golpi, a lianpi, a thupi, a thupi lo hi ta leh itna tawh sem ni a cih mah bangin ah i Topa i itnate Khristian nuntakna a nuntakpih zo a, midangte lungnopna a ngah nadingin ah a huh zote hong suahsak nadingin ah mimal khat ciat i biak Pasian thupha hong pia ta hen.